Һаумы, Асия апай. Әллә беҙгә күстәнәс алып килдеңме? Эйе, һеҙгә күстәнәстәр алып килдем. Һыйланығыҙ әйҙәгеҙ. Уңыш мул ғына икән. Ә мин емеш яратам. Ә былары һеҙгә. Ә помидор емешме ни? Эйе. Ә ул ниндәй төҫтә? Былай ҡыҙыл. Утлы ғына. Вә шулай булған. Емеш ул. Бер нәмә лә аңламаным. Йәшелсә йәшел була, алма кеүек. Нишләп алма йәшелсә булһын? Ул шушы бәпәйләүҙе аңлата әле, Асия апай, уға. Хәҙер, хәҙер аңлатам. Бына ҡарағыҙ. Помидор, борос, ҡыяр, ташҡабаҡ улар йәшелсәләр. Ә бына әфлисун, банан һәм алма улар инде емеш-еләккә керә. Ә нишләп улай? Йәшелсә ерҙә үҫә бит, ә емеш ағаста. Еләк-емеш тәмле, һутлы була. Ә бына йәшелсәне кешеләр тоҙлап ашайҙар. Аңланыңмы, Әлфинә? Эйе. Ә беләһегеҙме? Алма ул помидорҙың йыраҡ ҡына туғаны икән. Нисек инде туғандар? Итальян теленән тәржемә иткәндә, помидор ул алтын алма тигәнде аңлата икән. Тимәк, улар туғандар булып сыға инде. Йәшел генә тупҡа оҡшаған. Ә быныһы ҡыҙыл тупҡа. Эйе шул. Ә тағы ла йомро ғына ер шарына. Һуң теге йәнһүрәттәге ер шарына тием. Үтә ныҡ сағыу. Һа, үтә ныҡ матур. Тауышы ҡолаҡты яра. Туҡта әле. Шылтыратма тием. Нимәне әйтәһегеҙ? Ҡыңғырауыңды әйтәм. Ғәфү итегеҙ. Был тирәлә башҡа эҙең дә булмаһын. Тағы ла берҙе күрһәм, ҡыңғырауың менән ҡуша ашайым да ҡуям. Ғәфү итегеҙ. Бе-бе-бе-бе-бе. Ой, ҡалай уҫал. Һаумыһығыҙ? Һаумы, һаумы. Ой, ой, ғәфү итегеҙ, һаумыһығыҙ? Сәләм, сәләм. Һаумы. Күптән күренгәнең юҡ ине. Ҡайҙа булдың ул? Ер шары буйлап сәйәхәт ҡылдым. Вәт шәп. Ә минең ошо туғайҙан башҡа бер ерҙе күргәнем юҡ. Зинһар, әйт әле, ер шары ниндәй ул? Ғәләмәт ҙур, әллә күпме туғайҙар, сәскәләр, баҡсалар, ҡалалар урынлашҡан. Туғайҙар, сәскәләр, баҡсалар. Ә улар матурмы? Эйе. Ә нимәкәйгә оҡшаған ул? Ер шары алмаға оҡшаған. Һә, Беҙҙең еребеҙ алмаға оҡшаған. Тимәк, юҡ, юҡ, мин уның алма кеүек тып итеп өҙөлөп төшөүен теләмәйем. Бәйләп ҡуйырға кәрәк уны. Ныҡ итеп бәйләргә. Белдем. Уның өсөн таяҡ менән арҡан кәрәк. Туҡта! Туҡта, зинһар өсөн. Арҡаныңды биреп тор әле. Арҡанды? Ә һин миңә нимә бирәһең? Белмәйем. Бынау ҡыңғырауыңды бир. Ҡыңғырауҙы? Ул минең өсөн ныҡ ҡәҙерле шул. Үҙемә лә оҡшай. Ярай, улай йәлләгәс, кәрәкмәй инде. Юҡ, юҡ, йәлләмәйем. Мә, рәхим итеп ал. Һиңә кәбеҫтә кәрәкме? Юҡ, миңә таяҡ кәрәк. Таяҡ? Улайһа, әйҙә алышайыҡ. Минән һиңә таяҡ, ә һин миңә дағанды бир. Ул бәхет килтереүсе даға бит әле. Ярар, теләмәгәс, кәрәкмәй. Мин риза, риза. Унда уҫал бүре. Ой. Әгәр ҙә ер шары өҙөлөп төшһә, нимә эшләйбеҙ инде? Әһә, һин тағы ла бындамы? Хәҙер мин һине ашайым. Саҡ ҡына көтөп тор. Йәшен туҡтаһын инде. Туҡтаны ти, шунан. Ә һин белмәйһеңме ни? Ер шары алма кеүек түңәрәк кенә икән. Саҡ эленеп тора ти. Аңлашылды. Йәшен йәшнәгәндә һин ер шарын тотоп торҙоңмо ни? Эйе. Сәскәләрҙе лә, мине ләме? Мине лә тоттоңмо? Эйе. Зинһар өсөн ғәфү ит мине. Мине лә кисер инде, йәме? Мә дағаңды кире бирәм. Ҡыңғырауыңды ла ал. Ҡара әле, бәләкәй генә булһа ла, йөрәге ҙур икән. Шундай ҙур эш башҡарҙы. Эйе шул, Ер шарын йәшендән һаҡланы. Мөмкинме миңә лә саҡ ҡына тотоп ҡарарға? Әлбиттә. Дуҫтарым, хәҙер мин һеҙҙе емештәрҙән тәмлекәс эшләргә өйрәтәм. Тәк, иң беренсе әфлисунды урталайға ҡырҡабыҙ. Хәҙер ашап ҡарарһың. Тәүҙә йогурт һалып бутайбыҙ ҙа. Тәк, ҡалаҡ бир әле, Наҙгөл. Йә, оҡшанымы? Эйе, үҙебеҙ эшләгәс тәмле. Шулай шул. Витаминдары ла күп. Ә ҡайҙа витамины? Ана ла инде, күрмәйһеңме ни? Ярай, Әлфинә витаминдарҙы эҙләй торһон, ә беҙ бөгөнгә хушлашайыҡ инде. Ашағыҙ. Уй. Тыныс йоҡо. Һау булығыҙ, дуҫтар.